ខ្ញុំសិរីពីក៏សូមអនុញ្ញាតគ្រប់នឹងជម្រាបសួរសម្រាប់ត្រង់អាយ៉ាដំលោកជំទាវលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាក៏ដូចជាបងប្អូនប្រជាកសិករទាំងអស់គ្នាចា៎ស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីនីតិកសិកម្មនៃទូរទស្សន៍ PNN សម្រាប់កម្មវិធីរបស់យើងក៏តែងតែចែករំលែកពុកម៉ែបងប្អូនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបច្ចេកទេសក្នុងការដាំដុះក៏ដូចជាចែករំលែកទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាកសិករដែលលោកកំពុងតែប្រកបរបរក្នុងការធ្វើកសិកម្មនាន
dương cư lục rô la kìm lông chà hình chàng xâm lạp lục rô la kìm lông chà quát cư chia đầy dụng chạy kết tế anh chơi mọc bị khang cổng hôn chi thông chết ế ân phê ân chà chia sáy chà hình chàng cư xâm lạp quát tầm biên lục bao lục rú chà nâng quát nâng thuê ca bỏ sáy vẹn quán chung mê nông bật thiên bắt đàn biên đặc nông cổng hôn đàn biên đặc nông cà vị thi đập bỏ dương hình chàng môn nông chôn đa ca chùm liếp chùa vẹn quán chung mê nâng bật thiên bắt đàn biên đặc nông cà vị thi đập bỏ dương dương có một thích đáy chung mê nông mật chà xã ca ủng bật thăm lịch cà vị thi cư chi thông chết PN chả chi thông một chiếc PN cứ chỉ chi đã bằng cả làm việc thông một chiếc đại miền ca từ tuổi school pi cơ xuống cả sĩ cám lục khám bằng mạnh nhung để sát chi thông một chiếc PN bằng cả bị thông một chiếc nằm bay đại sa thông một chiếc chả chân của bài khát về vấn đề xâm lược bộ máy bóng bồn đang ác liệt yếu chả dường từ chụp chung mùi năng lục yếu mình đang đòn chả chưa xua lục rú chả lục rú sốc tóc nhàng na đấy chả bài hiện bản là sốc tóc thông mà đã thì lại cái nhà จ้านี่ขยมโดยคณีลูกครูจ้าจังคือสำหรับลูกครูเว้นเมนเอาไว้สมาคมตะการปกหมายบงปนตะการคณีจ้าบ่ากรณีที่บ่าวปากเป็นบ้านกระทรวงมาชมเดียบสู้บ่าวตะการไพรมิดกระดูกจีบางปกหมายบงปนมาจากชมการตะเงาให้ชีพเสกคือบงปนในตายแต่ตามด้านจมูกนักการใส่ลงตู้ปังเพียงไอทีวีออนไลน์ว่ามันทาตะการวิธีนิติกับสิการเรื่องการทีมเชียงคือ ก็ทลายมันออกคนนึงเขาให้สำหรับการเวลตลอดมาช่วยจมูกหนึ่งจังหวัดกำลังไอ้ชีนยุกมาลัตพอลบ้างในปัจจัยกันตีพีอันในสำหรับวัตถุมีนไทยนี่คือชีบ้าเอาการดำเนินดำไล่มาเต้นสำหรับการจูรูมจมูกหนึ่งการวิธีตัวไอ้ในขนมไทยนี่คือคือชีการชลายตอบแต่การเปรย์มดบ้างพวกมาบองปูนจีจานรูปได้แบบปอนดังนั้น ระดับการจงการจงระดับในการบุกกองการพอในสวายจิตให้สำหรับที่นบอทไทยนี่คือบ่าจิการใจดมเลจูนมาตะการปริมดมาพวกมาบองโอนแบบปอนต์นั่งตกของบอลมาจิบนวลแบบปอนต์นั่งจันตีปัดเจงกระดับซ้อมาจันตีมันการมันมีการถูกแหลกกระดับมูลไฮไอให้กระตาไอคลาดได้จีการยังตะดอกา วิวัฒน์ในโลกาพลัดโดปีหนักการมวยตึงหนักการมวยโหดดับเมียนกระดับจังยังเกิดท่าจีการสลายบอมพลื้อกระดูจีการรวมจุดไหนบางโครงการดอลการใจดับเละแบบปอนต์นั่งจมลอยตึงออกนี้ลำใบเอาพวกมาบองโอนมาจากจุดการมาจนนู้นลูกดังอันปีกระตาได้จีการรวมซ้อมในโครงการได้มันเอาเมียนกาใจกระดับจังอาจจะจีดมนอสไลเด็กน้องดังได้ลำใบท่าต้า ประสันจีวัดตมีนอะไรนี่อาจมีกระดับยิงกูกระดอนนาซาเทียไอคลายิงกูเป็นนัดตะเลยไอคลาบางอาจจะเป็นปอนด์นั่งมันติดติดจะมานั่งทุกการจุดเดียบจูนมาใจดมเลยตะดอกบางพวงใจจุกก้าให้จีการพิจารณามุ้ยนั่งไปน้องกาบ่งปุ่ยมันไทม์นั่งจงระดับนี่ออกกุล จ้าจังคือได้ไปแล้วครูกับบ้านจุดเดียบจูนให้สำหรับประเทศหลักบ้านได้เป็นนักน้องกรม การบันเทิงระบายเยอะนักลงไทยนี่คือแบบปอนชุมนังดำน้ำจันตีจ้ะจังคือสำหรับปกไม้บองปอนได้กลมปุ่มแต่โชว์รูมตัวสนามบัตรสัญจรปกไม้บองปอนเมียนจงอาเปียปอนชุมนังดำน้ำจันตีปกไม้บองปอนไอโชว์รูมบ้านตามเรียกกาขมันจ้ะปกไม้บองปอนไอเลือกเชื่อสนุนวาจาลกรูนังชุมเดียบจูนเบาสลายจูนตะการปกไม้บองปอนดังอักเนียแต่มาดองจ้ะจังคือเชื่อข้างอาการนี่จ้ะคือยืมบัตรดังหายประเทศระบาดได้เมียนนักลงการบันเทิงระบายเยอะคือแบบปอนชุมนังดำน้ำจันตีให้สำหรับไทยนี่เน้นเข้มกอง
ông ôn môi chùm luôn chả cứ khơi tha tranh cái đập dừa hay môi chết cứ lộ cứ đồ chả cứ bay khác cứ chăn tiên được bóc cắt tranh cái đập tè mà đòn chả mình chưa cứ nên xem trong ông tha tai mù là hai đầu bay ban chỉ chăn tiên được bóc cắt khai chụp bay năng lộ cứ đồ chả bạn ở gần này bóng bóng mình chả chùm cá hay và hai chị mình khôi bị cái nhà lật lóng ấy với bị chớn cứ đặc biệt là quạt tẹt to mà hàng cầm hôn khi mà to lắm phía chớn cứ quạt tay đã lực sủng nú rồi quạt tay để chăng là
hai đứa bạn chỉ tranh ca dù hai ăn miên cái đập chà anh ấy kêu chỉ sầm nụ muối thì pí miên bằng phôi làm mà chỉ nuốt có thay vẹn muốn đôi chỉ miên ca tranh ca đấy tại cái đập bị màu lượn lại nít đôi chỉ miên ca kèn cái đập chà đạo bà bèpon tận đằng pai nhà tận ngõ ní vì xuất sang tại chỉ ca mình đào tam là dạ cả ta mới chỉ nuốt lại bằng phôi mà cha chúng ca mà chỉ nuốt ở ban sáng giờ làm pi mua là hai bao vây và tới dương ai còn là nhân dây ban tha tam ca bị nứt chết này dương tới giờ ca chỉ riêng rồi ngay rồi cô buồn về ngay bay ngay từ mà đó dương có chơi miền rõ mũi cơ tha hệ hai đây ban chỉ ăn miền cái đập rồi có chơi mau dừng lại rồi có hạ bây giờ chỉ kiêng nợ trăng nợ nông đồng nạ ca rịch ca chẳng bạn sầm rap và nợ nông thì tí ní cứ trong ban sầm rớt sầm rang chùn nơi cơ ta chùm nguồn buồn đại trong ban sao chí riêu trong ban bên đất mơ đã chạy sáng này sớp tạo tam nâng bạch chụp bọn nập hiếp này ca phạt lật sầm rớt tí nâng nông cơ ta buồn nó cứ tam bất bị miên cơ ta rung xong chứ chạy ra anh tiết vần tay ở đây trong bắt đầu sầm khăn tờ lơ bạch chụp bọn nập ca ní cứ chỉ tụm rời ca rồi có chi ca đài thơ ao chân ti vừa dưới vì ác mà tập hiệu nông ca vì vọt thì chỉ đập chả đạt chứ bẹp bọn tình nâng cả ta buồn nâng tìm mũi cư bẹp bọn tình nâng chùm ngon là bọc phong mai bọn ôm mà chỉ nguồn này dù hai tay bàn gì vì ấp chanh chăng bạc vì dư bạc mà lê hay vì mình miên ca chanh cả đập mù là hai tay và chân bọn ôm mà cha chùm ca tình ốc có đôi chi bạc ốc lô lục xây đài chỉ nhẹ bà lật xoay dần tí thời đăng vì cái ta thì mới cứ pê vì lì bảo vệ và cái ta pê vì lì cái ta thì pí cứ vẽ phoan tận năng ca prai prul tận năng bom rai bom rôn này thiệt là cả rồi cái gì là cast thiệt và ấy cái ta thông tị bay nó cứ vẽ phoan tận năng và cái ta bằng co tam vậy phục vụ sát là ăn chứ cái miền vật miền sát là chẳng tới vì thế gì gì chẳng chẳng trẻ thái ở đây bạn ăn miền hay là bạn ăn miền cái đập chèn mà sọ, ai chúng nói thông đo sầm khăn đại dương a chui vì từ bậc hai mấy miền cái đập cháo hai cò chi cả ta đo sầm khăn đại thưa ao chân ti bằng ôn mà chỉ nún khoa phìp cọ cái đại khi mà vậy là khoa phìp cọ cái đại nơi chúng nói từng ngọc nắng cứ thưa ao chân ti bây giờ còn miền cái đập này chân cả ta ti buồn nó cứ bẹp phòn là nắng xa là thiệt chậm xa thiệt chậm là bằng ôn là hai thân nằm bàn tay tam phân được nung bị phải chạy cái tế cứ xa là thiên châm nó cứ sân đau từ lỡ chỉ chia à há chia xa thiên châm là mấy phần đó là ai đục chết nơi không tổng ra cao vẹn thì mùi mùi chấp bẹp con tần nâng cả ta thông thông thằng bốn ní đại trong sòng kết khơi được nông phê bài chạy bón hay cầu bẹp con tần nâng chia mù là hẹt để thôi ao chẳng tìm bỏ dương vì chạy tài ọt miền cắt đập và vì chạy tài chút nông ca chanh cắt đập cả đôi chị bẹp phòn là nâng phê khắc cái đập miên hay có tôi chia cái đập ọt miên lẹ cả nạ xong sọp tôi chia phập hết đẹp miên crop tầm trâu mà làm miên được tầm rông tại ọt miên sạch chứ nơi khăn ông chụp nói chẳng muốn cứ chỉ ca chứ lâu bình trang từ căn phục mà bóng phố mà cha chụp ca từ ngó tha bẹp phòn là nâng chụp nói tim mũi bẹp phòn nâng phê bởi lìa ta phất bóng phố chương mà chỉ nuông khắc được nhầm về chẳng tha dương tay tập lật chân ti chơi tờ ra đây chơi đang là trên ca trên ca trên ca máu miên cái đập máu dương ai khi nào khỏi biết cha đôi cổ răng là o chứ dương ai phổ mổ khỏi bạn và tay bẹp con là đang pê về liền ý cứ phong phô mà cha chấm ca thằng óc có tôi đang tha pê đại chân ti vì vót pì ca co của bùm cá nè à như khi gặp ca gặp vui gặp bùm gặp bùm ở toàn rich chứ nè chứ phong phô thời trăm tha vì chia ca vô đăng mũi đại dương đăng ông pi thiệt vật bởi vì thật tác với prape với liều bảo mạng chân được nông dựa lọc nâng co dạng hỏi nó có prape với liều cho lọc chạp pi mùi sạp đá tới pi sạp đá đôi cái gì đạp bẩm bẩm tới là 4 tháng ngày và tôi pi miên của bông ca nâng tức vì nâng trên châu ta đo lầm nạp ca mùi để hỏi mùi thạc ca tập ca vì bó tập ca có hôm rồi có ca làng chìm bó xoài ca ca rịch chứ nè chúng và tòa pi bị vua ta chia rít nhảy đại bang phố mà chia vua mà chỉ nuôn phía trên che thái rít ca du mà lại ắt khi biến trình cái đập màu chẳng che nước nông pe đại rít ca nó cứ vi trơ prape với lý chẳng hỏi nó có chạp bị pram thay từ đập thay từ đây
ពីប្រាំទៅដល់ថ្ងៃទៀតដើម្បីជីពេលវេលាមួយនៅក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរវត្តជីវិតនៃការវិវត្តទៅជាមានកដបបានអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីការរិចហ្នឹងឯងដែលយើងមិនញ៉ៃខ្ញុំមិននិយាយថាការរិចពណ៌បៃតងអឺពណ៌ស្វាយឬក៏អ្នកខ្លះហៅថារិចស្គូស្គីនៅលើកញ្ចុំផ្កាហ្នឹងដើម្បីឲ្យទៅឈានទៅជាដំណាក់ការកដបចាប់ដើមមានការកបារុយឬក៏កដបមកមួយមួយ ត្រូវប្រើពេលវេលាបំពេញទៅឬក៏ដប់ទៅ15ថ្ងៃទៀតអញ្ចឹងបើយើងនិយាយទៅ30ជាងថ្ងៃរហូតដល់40ថ្ងៃនោះចា៎បានឬក៏42ថ្ងៃទៅការវិវត្តនៃចន្ទីមានកដបបដាបដាចា៎បាទមានកដបបដាបដាឬក៏និយាយថាមានកបារុយកដបមកបដាបដាអានេះខ្ញុំគ្រាន់តែបញ្ជាក់ជូនទៅកាន់បងប្អូនថាពេលវេលាគឺវាត្រូវបានវិវត្តខ្លួនទៅអញ្ចឹង ប៉ុន្តែធ្វើម៉េចដើម្បីកុំឲ្យវាវិវត្តខ្លួនខុសពីនឹងឬក៏យើងនិយាយថាវាអូបន្លាយយូរពេករហូតទៅដល់ខ្លះដល់50ថ្ងៃ60ថ្ងៃបានមានក្តឹបខ្លះទៀតយូរពេកទៅជាអត់ឃើញមានក្តឹបទៅជាឃើញទៅអាការៈស្មែងបូវាទៅទេណាចា៎បាទការថាក្រៀមការត្រឡប់ទៅវិញអញ្ចឹងចំណុចទី1ដែលខ្ញុំចង់បំជាក់ឬក៏ឲ្យបងប្អូនយើងដែលគាត់បានជ្រាបថាចំណុចនេះពេលវេលា វិជាការឆ្លុះបញ្ចាំងមួយនៅក្នុងស្ថានភាពនៃការសំស្របអត់មានអីទៅវាយីអត់មានអីទៅប្រែប្រួលទៅលើធាតុអាកាសទេបាទនេះគឺជាចំណុចទី1ចំណុចទី2គឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអាកាសធាតុបាទហើយនៅពេលដែលខ្ញុំជម្រាបជូនអំពីពេលវេលាវាអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅពេលដែលអាកាសធាតុវាបំផ្លាស់ប្ដូរជួនកាលវាទៅជាត្រជាក់ជួនកាលវាទៅជាការបង្កភ្លៀងជួនកាលវាទៅជាកដៅ អញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចនេះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនថាសម្រាប់ស្វាយចន្ទីកាលណាធាតុអាកាសដែលវាអត់សំស្របចន្លោះចាប់ពី យើងជួបនៅបញ្ហាដែរក្នុងប្រមាណខែមុនដូចជាដើមខែ1ទៅជាក្រោម20តានំបន់ជួបក្នុងដងរែកហើយប្រសិនបើវាបាទសំណើមបរិយាកាសរហូតដល់ទៅកើនខ្លាំងពេកក៏អាចជាបញ្ហាប្រឈមដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងលក្ខណៈនៅក្នុងការផលិតចន្ទីនេះគឺបងប្អូនម្ចាស់ចម្ការត្រូវស្វែងយល់អំពីទាំងអស់ហ្នឹងថាប្រសិនបើធាតុអាកាសវាត្រជាក់ វាក៏មានអតិពលក្នុងការអូបន្លាយពេលវេលាមានន័យថាខ្ញុំជម្រាបជូនពីពេលវេលាមិញច្រឡោះពីប្រមាណថ្ងៃទៅប្រមាណថ្ងៃវាជាការវិវត្តតាមភាពសំស្របប៉ុន្តែដល់ពេលអាធាតុអាកាសប្រែប្រួលវាទៅជាអត់សំស្របវាទៅជាការអូបន្លាយពេលវេលាអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យយូរដែរអញ្ចឹងនេះគឺបងប្អូនត្រូវទទួលស្គាល់ថាធាតុពិតនៅក្នុងការផលិតចន្ទីប្រសិនបើវាត្រជាក់វាធ្វើឲ្យរោគជាតិច្រើនស្ត្រេស ចាប់ដើមការវិវត្តខ្លួនរបស់វាយឺតអញ្ចឹងក៏ជាបញ្ហាមួយដែលយើងឃើញថាការធ្លាក់ក្តឹបមកយឺតក៏ជាបញ្ហាដែរនេះជាចំណុចទី2ចំណុចទី3គឺផ្ដោតទៅលើកត្តារំខានទៅដល់ពពួកសត្វល្អិតអញ្ចឹងបងប្អូនមួយចំនួនខ្លះសួរខ្ញុំថាលោកគ្រូបើសិនជាបាញ់ថ្នាំពួកសត្វល្អិតហ្នឹងតើវាអាចធ្វើឲ្យគាំងក្តឹបអត់ បាទបងប៉ុនបានចាស់ចម្ការទាំងអស់ពិចារណាបន្តិចនៅចំណុចហ្នឹងគឺប្រសិនបើយើងប្រើប្រាស់ថ្នាំពុលដ៏មានលក្ខណៈត្រឹមត្រូវទាំងការលាយទាំងទម្រង់នៃថ្នាំគឺมันមានផលប៉ះពាល់ទេក្នុងការគាំងក្តឹបប៉ុន្តែប្រសិនបើសត្វល្អិតទៅជញ្ជក់គេហៅថាប្រភេទ Trip ឬក៏សំមៅហ្នឹងទៅជញ្ជក់វាអាចធ្វើឲ្យផ្កាចន្ទីមានសមត្ថភាពក្នុងការគាំងឬក៏អត់ចេញ អញ្ចឹងបញ្ហាប្រឈមខ្លាំងមែនទែននៅពេលដែលយើងមានការទម្រង់ផ្កាដ៏រឹងមាំមានផ្កាមានអីចេញមកតាមរយៈតាមពេលវេលាប៉ុន្តែមានវត្តមានសត្វល្អិតនៅនឹងវាទៅជញ្ជក់អញ្ចឹងកាលណាទៅជញ្ជក់យើងសម័យមើលបើសិនជាដូចខ្ញុំជម្រាបជូនថាពី30ទៅ45ថ្ងៃអត់មានក្តឹបបងប្អូនទៅគិតលើចំណុចទី2ទី1ធាតុអាកាសទី2សត្វល្អិត បាទអញ្ចឹងកាលណាធាតុអាកាសនិងសត្វល្អិតនេះហើយដែលធ្វើឲ្យកត្តាញ៉ាំងអត់ឲ្យការចេញផ្កាធ្វើឲ្យស្វាយចន្ទីមួយចំនួនឃើញតែស្មែងហើយឃើញតែផ្កានឹងក្រៀមទៅវិញបាទអញ្ចឹងអាចំណុចទី2នេះគឺសត្វល្អិតគឺជាសត្រូវដ៏ខ្លាំងបំផុត
bom phốt hay nằm bay dương a chi phốt từ lơ ở nâng bán cả prau pe bị lìa thai tuồng ai ban chụp lộp và bom pel từ đập ngay từ đập giảm ngay nó như từ chạy mưa về thả ta miên và phụ và vật miên và phụ trip nâng ở chấm nói tây buồn cứ chỉ cam sa chụp pi chấm nói tây muối và pepon từ nâng pe bị lìa chấm nói tây pi pepon từ nâng bom rai bom run này akas thiết phạt đô chấm nói chụp này chấm nói tây bay pepon từ nâng sạt lất có việc ca chlai top từ nâng chấm nói tây buồn pepon từ nâng sầm mặt tập hiệp và sầm mặt tập hiệp này đám sầm mặt tập hiệp này cá sầm mặt tập hiệp này cái hai thằng mà chặt chấm cá đại miền phía chile quay nữa cứ ban đó là sao là thiết chỉnh châm đọc group quan đọc xong shop đại dương ai để gì ban tha mình sọt rồi còn mình khoa miền khác tại tu chi rằng ná có vì dương ban bổng quỳnh tại ao việt nữa cứ sao thiết chỉnh châm đại sầm đa từ lưới chỉ chứng nơi không chấm nói ti buồn đi cứ chia chấm nói mũi đại thưa ao miền ca cắt bẩn thòi cả cắt bẩn thòi ti mũi cứ bẹp con từ nâng cả ta rụng khan đó sạt lở cả cắt bẩn thòi ti pí cứ cả cắt bẩn thòi tam phọt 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 này cả bom lạp đồ này cả thiệt mình men bên đây ta cắt bẩn thòi chẳng xong tới bẩn tái chi phìp khăng đại ai ao với bỏ con này sợi ra rụng chết nước nông ca bị vọt từ chi cả đập nâng bán cứ từ sao từ phìp khăng này sa thiệt cầm lặng cả từ chỉ này nè chơi nước nông ca bắt đầu sa thiệt châm đi nơi không đồng nạ cao là dương ai bằng cao sản mặt phiêu nông ca miền cái đập miền ca tại bán đi cứ chi tụ tới cứ dương từ sau anh chưa làm pi ở vậy tới chi chi này một nghề được nông ca rẻ sạp cá rứ co bò ca bằng pin ca bằng lạp đô này ca co ca này cái đập cái hà ta chập đa ca bằng xong rồi viên ca nhịp ca chmu nước viên và ca ban được chi cái đập cho nên cái nông sản thiết đo miễn sản lượng sầm khăn đôi đài dương ban chuẩn bị chun và chỉ trả lần lượng máu nên cái nông gọi là tập hoa này cần muốn chi sẽ liên tắc vị ấn vì tại tầm đo từ lâu bộ sản thiết tiếng pi từng đọc thiệt và tại số ta pi từng đọc thiệt nên cái nông chuẩn nói đại chúng ban chuẩn bị chun đấy ta vì miễn sản lượng sầm khăn thiết nạc là đài chỉ mục nghĩa đo miễn sản lượng sầm khăn sầm đập ca vì vót được có phiếu khăng nên nông đồ chiết ở trong chấm điểm chung là tru tha mục nghĩa đại miên sẽ rất sầm khăn nơi không ca bắt đầu sầm rạp ca vì vọt không ca co ca chỉ cái đắp cứ vì miên và là hô từ đó bằng bỏ muối từ bỏ phơi thiệt đại dương ai nhảy thang micro xa là thiệt còn tay ở vây đại chỉ thiệt tầm ra ca bao đủ cái chiết tăng tại vì miên đo miên đau miên sập miên rư cái đôi chia miên ca và miên cực sọc bẹp giáng cứ vì thời ca pi từ đầu thiệt vì từ đọc thiệt nó miền ấy là bà tí mũi cứ bà vì miền nó chia bộ bộ à dốt bà cái hạ tập à dốt ăn nắng ngày tí pí cứ miền bộ bộ phosphor bà bị chui từ lượng này cá có cá hay ăn nắng cứ chui từ lượng này cá lụt loạt trúi đòn đào mé hay bẹp con từ nắng potassium bà bị chui từ lượng này mũi được nông ca miền sạch miền khổ bà miền từng rồng lọ hay nước nông nước phong này có bị miên và nước crom sa thiết vật toa màu bị nâng tiết cứ bổ bụng và calcium magnesium và spon thô hay khả bị nâng tiết có bị miên bổ bụng đai và tòng đai molybdenum manganese hay sang cả say boron chứng thiết từ ở đây chỉ thiết muối đại thưa ao ấy phiệp khăng bao rụng cái chết miên ca để xa luôn biết ở ai có ca chứng ngư nghi nghi vậy vì ta cắt bật thoi ca co ca chứng ngữ cứ có bắt từng kinh bị chứng ngữ xìm xìm ai nơi khnông thiệt tàng đập pi nấy nơi khnông đầm nạ ca pe đập ca đắp viên thở ca tự tua nơi à thiệt để tràn chứng nâng và thiệt nâng tự đáy bàn tay về thở ca phi rồi tràn chứng nâng đôi chỉ một phụ calcium và magnesium hay spon thô hay nâng boron và hay rôm thì nói tiếp co về thở ca một phụ đai và một phụ manganese và xem xe nước đại chỉ thiết mũi để việt thở cá đấy và tại việt thở cá tịch là mồm chân chia tầm rau ca nó không ca chùm rung cái đôi chia ca bị vọt cái đập ao ấy miên sầm mặt tập kiếp khăng được bán lúc nào thì phục mai bằng ôn từ span chưa làm pi ta ta ca xôm bị chui từ lớp này kì và mai nhảy xôm bị chui từ lớp này kì
hay cái đôi chi pẹp pon nâng bô ron mà bị chui từ lúc này kì chăng đôi khi bạn chụp điểm chun tru tru chăng bờ sân chi pẹp pon nâng bờ phết này cá sấu bị chui hỏi bò pon này sợi rạ bò rùa chi tung miên khi rừng mỏm khạc nông thôn cá bị bọt bị đập mà như sấu mà bị chui nước nông cá cái ha đắk nông từ lời cá bầm lạp bắt đầu được có bầm ra một luôn này axit và nitrat tới chi và axit amino protein hay pẹp pon nâng bô ron cái đôi chi nhiên chăng nái cứ bị chui từ lời cá và bấm pin từ lơ cái hạt cà phật lật từ lơ cà bắn xong rồi viên cắt đập bảo đục chiến nước ao vì miền phía bắc sao chả và thò mà đã vì ai chỉ miền ở thò màu bên trong cả nước vì miền mà phải chứ vì ai miền sao mà tiếp ở nơi chả ở và chia chiên cà ru rồi cắt đập nước bắt bong từ mình nên cứ chỉ cà lơ lang bảo khi nhôm tam cà sao chỉ riêng của đôi chị tam càng kết từ lơ buồn chấm nốt hay bị chạy chun từ căn bom ôm mà chạy chấm ca tha buồn chấm nói ní nghiệp sao cho đôi ca thưa ca chẳng miền này tha pe với lý cứ chỉ ca để mua để dương hỏi oh bị chặt tha việc cần tập tại nông ban và phần năng tê vì nông trên ca mau hay tu chi chẳng ná co vì mình ai và lật cái đập ban này và miền miền này tha chấm ca trên ban thường từ một hay ngày tới dương sai tha ở miền cái đập có vị trí ba nhà hà đây và ai tìm pe nó cứ à ca thiết rồi từ tour school tha phần sân ba nơi tinh luôn và từ che nơi tinh luôn mà cái đại khang và nơi từ nước miền sầm nam lư và lúc từ tam tầm ra ca bao rồi cứ chia thử ca mà ai nơi không chờ lo mà hà sắp từ học sắp phải em được có chất sắp phi rồi nơi sầm nam và giá cá có vị trí ba nhà và chồm ai pẹp pon đang sát là ất và chỉ đường đại sầm khăn và chiên nước từ tiết đại dương ai này dưới bàn ha chữ ca dương ọt pra tại chữ ca kê phở vì nâng màu bóng phai này chữ ca dương hay vọt tầm miên này bà phụ sàn lật ní cư đại dương gì mình ai miên đập thẹt màu chớ cư đời xa tại bà phụ trip nâng này đại dương hay tha sông máu nâng cư vì tình trụ cả tình trụ bọc hết này ca phần lật cả hà ta bờ dương gì tới chi spam mối tư phần lật nâng nông kinh chông ca phê phết nâng ai miên cái đập chớ chứ nó biết là dương bị châu bộ phụ ca xôm châu bộ bộ ron tức vì tôi bổng pinh sẽ mát tập hiếp được nông năng trưởng chắc là nông cô bổng non này nẹ chùm niên như cô nẹ bị chạy tê tại là bị cưu chụp bò chung được can mong bộ mà chạy chùm ca tha vì thả chi mà mát vì ọt ai miên này cực con thầm đọc bộ mà bộ như thực ra bà hỏi tôi tùa bàn được phòl và sao bà này còn thầy dương dương lòng phi thả ta ở vậy tôi chỉ dấu phô xô phô tử xôm ca xôm mà nhì xôm ai nực nông từng ọc nâng từ tiết đại chỉ tu mũi nực nông ca trơ ca dương prapra trầm trơ tự tam và là tập hợp lại cái bàn phật chân ở đôi đặc trưng ban chuẩn bị chun chỉ nhược nhọp thang nực nông chi tắc phi ấn như chi và phết chi đại cái ao chúng ta enzyme chân nực nông nâng ca enzyme nâng vi min và phụ hạ tăng ca sầm nào thấy sầm mốt và và phụ phai chư và phụ số bài sát ai nâng bộ phụ cái hạt cạ sầm nọp tiệp bài chim sen tiết bài nẹ và chạy cái tên phật lật cái ban phật lật từ lơ mục nghi nông ca cắt bằng thoi và phụ sạt lật cắt bằng thoi ca phao pa phao từ lơ bộ phụ chừng ngư mà chừng nuốt hai nâng chui chừng ruồi từ lơ ca lụt lọ đẹp phao từ nâng ca bị vọt bị ca từ cái đập bị cái đập từ chi crop miền đồng bằng lò mà ở con này sự không tham phong mai bằng ôn ai nâng chỉ điệp bẹp con tận đằng tận buồn đấy hay dựng ai vô ạ buồn đằng từ tóc nung cả hai ta chật bờ dưới nó bị tạm an tận nằm hay cào bình đằng xây tiết đại khi ông anh chỉ bàn tha đôi chi bẹp con đằng bẹp con chal đôi chi bẹp con đằng bẹp con đây đôi chi bẹp con tận đằng ca prapra từ lơ tháng năm mà chỉ luôn bị lư cả hai ta pull đó nè chăng tiếng anh nó có vị trí ca đại dương từ từ vô đáp vận tải à vậy đại dương ai tam đan từ của ca thưa với ban nhà hỏi nó có bài sập từ bài sập ram phi rồi từ của ca sập phi rồi nhưng từ bắt đầu từ là chúng mình chẳng buồn này và chăng pe với lý vì sủng khăn và toạc máu của dương anh chị bàn thang thiệt là ca chạy sai đại dương bà rong bầm hot tha bờ sân bà ca vì vót luôn từ của ca bầm lắc đô này xoay dần tin nông đồng nạc ca là pe đầm miên ca miên đắp và nhà bị chôm cứ ca thiệt là sạt lật ai ở đây đại dương ai chập đai rồi ở đây đại dương ai chui nông ca tụm nục bầm rong từ lơ sợi dây rạc bao đủ cái chi tập bán nó cứ xa thiên châm bà xa thiên châm nó được xem an chụp điểm chun chân cao xôm
Boron, bạc mạnh xôm, bạc đai, hay cái đôi chi bộ phụ mong gần này hay nâng sang cái xây nâng tùm rung mũi đai miên ca phá lật nâng chi tật phí ẩn và hay tùm rung tăng ốc nâng viết ở trơ ca chả ăn bộ mà này, bộ mạng bộ ôn vậy để trơ ca chớ đôi chi bộ phụ calcium và phải hai chi chả lọc đọc phía rối hay boron đấy nâng chả lọc hai chi mũi phía rối để dân trơ ca bạc thạm chân kè bởi nâng viết trơ ca trơm tay và hai chi hà sắp tơ mà rồi phí âm và hay tay bằng năng tê bạc chẳng học quân chẳng cả nhà mà học quân chà học quân chẳng vấn đề là cô chẳng chẳng cứ khai tha một đi chẳng nên không chạp ở rằng mũi vẹp con chung là chi tất cả chẳng cứ chẳng chẳng cứ nên không chẳng đang tha ta nơi là bốc mai bông bông rồi chiếc cả sẽ cơ quạt chiêu chi tập dục tập banh phai bông con là bây ao chân thì động bỏ quạt ở đây dục là lo nữa ta quạt ách pra lia chung mình nó sẽ chú khiêu ban thế là cô chẳng bà học quân này và hai chi miền bông bông mà chẳng đúng có thlọp mơ là tam dạng sport top side rồi còn tạm chạy ca cá chạy lên anh chân được nông bị tha sạch chu khiu ní bom bom clap hai chị anh đừng squal sạch chu sò và sạch chu sò để kì ai prà cắt tắc rồi còn prà thôi chị bập hết chân này à ham xem xì nhất nè anh chân à bẹp bòn đừng sạch chu khiu ní cứ được nông bị chạy cái tế rồi bỏ cầm hôn huy dương cả sĩ cám cứ dương bàn sắc xa chỉ mùi nâng ca prà prà và cọp đào ấy quần là phiêu khúc nơi khung ca ba ba sẽ chịu khiêu đại chịu được môn gà là khúc solfat và nó còn nắng cứ khúc ba nó cứ về chia tụ ăn mũi đại miền một nghề pì thì mũi miền bên một nghề từ cái hà ta phục vụ magnesium và từ chuối bạch hang từ phía cần bao rụng chiết nắng thì pì vì từ chuối từ lửa à bọc quan sầm ruồi nơi cùng nọ đồng hàm bao rụng chiết tam giờ sầm bó tam giờ slap hay tầng học nâng hai đại chi một nghề đó sủng khăn chẳng sủng đu su tha ta dương ai li pra nơi không chỉ mùi nâng en sám này có cái chi tập phi ẩn đó bàn này được ọt sủng đu bà hay chấm lại đọc lấy cái dương ai pra từ bán còn ta từ miền lệ khăn cho bác lọt từ tiên thì mùi từ bà con tha đồng nam tầng học nâng chi đồng nam đại mình toàn miền ca rồi có đập bà chẳng là bà sân chi cả nam miền ca miền đập dương mình ai prapra chỉ mùi nâng khúc hơn nâng bàn này cái là chiêu khiêu nâng bàn này còn tai bóng ôn ai prapra chỉ mùi nâng chi tắc en giảm phi ẩn nâng dọc từ prapra chỉ mùi nâng tham pol là tay xây tiền đôi chi probinep đôi chi carbendazim làm chữ ngữ nè đôi chi ploscorat đôi chi bộ phê tham sát lợt nâng cứ abamitin cypermetrin và chlorpyrifos có đôi chi clot acetamiprid rồi có amida clorprid và lạ nặng lạ nữa cứ dương ai prà prà bán đau vì dương trừ ăn được water tam lại cái nào phải chạy cái tê từ tiệt vì ta phải chạy cái tê nó trừ li ban nhật ban trầm trừ nông cùng rất hay ban nông cùng mà đông thôi cái mà chắc là nông sầm nú bao cái nhà lực lang tha ta copper nó dương ai phở ban được nông chỉ tập ăn bàn mà chẳng vì thằng bị miên lệ khan vì cá prà chẳng ở vậy đại dương ai phải chạy chun ha cá đại prà ba nó cứ lực lên tập về là miên cá miên cái đập đấy chú cá bằng ôm mà chỉ nuốt ai được đâm từ lâu ngay chắc cái đã đâm từ lâu loa từ bốn rồi có ai gì thằng sập bị sập bay bột từ bốn ban mà khè chẳng hạn nó có riêng ai vô từ prà nằm bay tim mũi tụt cắt của chủng ngữ vừa được nông khúc hơi bị chia sẻ thiết mũi để từ tụt cắt chủng ngữ hay nâng bộ phụ chi bổng phó nó bị chia xa là biên sở đây riêng đại chuôi nông ca bật đọt từ lỡ cao gì cá ở miền cực còn xong là rồi cái chiếc trụ và chân đôi chiếc đồng nam xem xin đôi chiếc đâu đôi chiếc xoay cao đồng miệt đại dương chụp bà nhà ha mà chỉ luôn được nông tầm nạ cao ở miền cắt đập á nè ở miền ca nắng đôi chiếc bẹp bọn là nâng hi cho tam kịp mê hi cho tam đau xem xin nức cứ dương ai phở bà bán đòi miền sân phía cục hay nông nông cầm đặt này cả prapra đôi chim mình bọc bả thì cứ dùng pra tầm một hai lít cứ dùng liệt tại cục cơ sở phạt nứng tại pi cam này hay chim mồi nè enzyme nứng cứ pi rồi dễ dễ cho dùng thừa cả ba ngày xong nông nông pra về nhà để cả hay cái đôi chim cao su chẳng này cao su kiang chua cao su smooth mốc cao su press vỏ xem xem không bị mốc chia lại từ cà chia chua hồ nứng cứ dùng prapra ban được gì nông cụm đó tụt cát đó sẽ ai bay ha từ lơ cả cao cả miền bạc anh đang cứ bẹp bòn từ đang chuyển động nhanh bạc
ការបំពេញបន្ថែមទៅលើការយល់ដឹងអំពីការធ្វើកសិកម្ម
nông đời cao thắm mây đam đốt từ lâu rồi có bèo bòn từ nâng cá bông cò một cái phong là đầm nam xin xin hay một ngày bốn ai thôi cả comment rồi có tẹt tông tạm diện lấy cầm càng gì để dừng anh mình đã rút lơ nước cứ lấy xem tốt hay comment gì lấy dừng ai mình cầm bằng gì tẹt tông tại làm bài sưu nom thằng tá bông chọn bạn ấy bạn nhà hát rồi chọn trường luôn Việt Nam rồi mùi bạn học con này cho mình bật thay một phần năng bạn จ้าอึ้งคือឃើញថាលោកគ្រូចាគឺនៅពេលដែលលោកគ្រូចុះទៅតាមបណ្ដាខេត្តម្ដងចាគឺលោកគ្រូតែងតែធ្វើសិក្ខាសាលាជួបជុំពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាកសិករនៅតាមបណ្ដាខេត្តចាគាត់បានយល់ដឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបច្ចេកទេសក្នុងការដាំដំណាំឲ្យកាន់តែច្បាស់ផងដែរចាអញ្ចឹងគឺអរគុណច្រើនមែនតើចាសម្រាប់កម្មវិធីរបស់យើងក៏បានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយជាចុងក្រោយនឹងខ្ញុំក៏សូមអរគុណច្រើនមែនតើសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្
นไทยนี่ให้สำหรับยิ่งขยมกว่าทรงจุนโปตลอดปกไม้มองโปนักอาคเนียโรคตัวเตียนเมียนบ้านทวดำนาตาตีจับตีช่ายจูบแต่ศพนางสวัสดิ์เพียบให้ทรงไอปกไม้มองโปนซาซาหนุ่มสาวต่างอาคเนียทรงชายถัดเตจมพวกกลิ่นเย็นจ้ะจังนับไปได้พองได้ยิ่งขยมรวมชมวยนรกครูก็โดยเชียร์สหการะจ้ะก็ทรงออกคนทรงจมเรียบเรียง